My patient Agira has come back after a year time, and I'm so happy to say that he has undergone a robotic radical prostatectomy for CA prostate in India with me a year back. Now, after a year back, his update is that he's completely having a urine control. And welcome, and just if you can tell, how was your experience dealing with this disease? Because somebody must be listening. He doesn't know about the robotic surgery. He doesn't know about how to deal with this. Whenever somebody in any family get the news of cancer, the whole family get paralyzed. But let me tell you one thing: the prostate cancer is not something which one should afraid of. It is completely treatable problem, and if someone can afford a robotic surgery, that is the best possible treatment as of now. Mr. Agira. መጀመሪያ አካባቢ በጣም ፈርቼ ነበር። እንግዲህ ይሰራጫል ተብሎ አንድ ሳምንት ድል ነው የቀረ ተብሎ ነበር። ከዚህ ሲወጣ ወዲህ እዛ እንደሄድኩ ከሰዓት በኋላ ነው ምርመራ የጀመርኩት። ጠዋት 2 ሰዓት ተኩል ገባሁ። ከዛ ከ4 ሰዓት የተቀበሉን፣ ከሰዓት በኋላ ተቀበሉ። ከዛ በኋላ በጣም ደስ በሚል ምርመራ ነው የተካሄደው። ይሞታል የተባለው አሁን በደንብ ይሰራሉ፣ ስራ ይሰራሉ፣ ይወጣሉ፣ ይገባሉ እና የኔ ሕክምና ሲከታተሉ የነበሩ ሰዎች ሁሉ እጅግ በጣም ደስተኞች ነው የሆኑ። እኔም እጅግ በጣም ደስተኛ ነኝ ዶክተርን በማግኘት እና በጣም ብዙ ሰው ተስፋ አድርጎ በጣም በደስተኛ ሁኔታ ነው ይህን ሕክምና ለመከታተል የወሰኑት ማለት ነው። ምክንያቱም ካንሰር ሲባል ሰው የሚሞት ነው አድርጎ ነው የሚያስበው። እኔም እንደዛ ቤተሰቦችም እንደዛ ነው የነበረው። አሁን በዚህ ሰዓት ታክሞ ሰው መዳን እንደሚችል እኔ በቃ ማስረጃ ምስክር ነኝ። ስለዚህ በዚህ ዶክተር ሕክምና ደግሞ በዚህ በብላክ ማርክ ሕክምና በጣም ደስተኛ አይ ቲንክ ከሌላ ሀገር ሁሉ መጥቶ ሰው እንደሚታከም አቀባበላቸው ትሪትሜንታቸው በጣም እጅግ የሚያስደንቅ ነው የነበረው እና ከልብ አመሰግናለሁ። እድሜ ጨምር። Thank you very much. Basically, I'm in Ethiopia since last 2 days and looking on all those patients in last 2-3 years. I have operated at BLK Max in New Delhi. And let me give you a very, even if it's not a big data, but I have seen my follow-up patients, approximately 10 to 15 patients who have undergone a robotic prostatectomy for CA prostate cancer. They are all good, they are all happy, they are all cured from their cancer. Thank you very much, and thanks Ethiopia, and all the best to all of my patients. Thank you.